Pă wih, mơthông anai. Giơ tay lên. Gleh nè. Ôi, hello anh em, hôm nay mình đang quay YouTube của mình nha, mình là Tot Info. Giơ tay lên. Ai đó vậy? Ngăn có. Ngăn tăng. Quen, quen. Tăk đĕ. Mơi ngă đuh mơi. Čŏ čŏ sen čeo anai. Ta, tăk đĕ. Apa? Hăm. Iya. Ah, mana ni? Mana? Gua, gua, gua. Dia buat nah, lek. Tăt, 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 nă. Gua nă. Bă sa tăt klâo, pun. Apa? Kâo ih. Mơ̆ mơ̆n hă? Tơr kơ anai yơh. Tơr. Tơr dŏn. Đuaĭ đăp anai nă, đuaĭ đăp anai. Lĕ klâo anai, yơh.